Seorang karyawati BUMN mengalami penipuan tiket pesawat Jakarta-Tokyo senilai 28 juta rupiah setelah membeli melalui akun Instagram IDN Tour. Korban sempat menerima reservasi palsu sebelum diminta menambah dana. Setelah curiga, korban melapor ke polisi dan pihak bank, namun dana belum bisa dikembalikan. Laporan juga telah diteruskan ke Direktorat Siber Polda Metro Jaya untuk investigasi lebih lanjut.